İsa cin urğan adamlarnı tedaviyley, İncil, Matta, 8, 28, 34. İsa gölniñ başqa yalısına, Gadaralılarnıñ yurtuna yetip kelgende, qabirlerniñ arasından onıñ qarşısına cin urğan eki adam çıqtı. Olar pek açuvlı olğanları içün o yerdeki yoldan kimse keçip olamağan. Hey, Allanıñ Oğlu! Bizde ne işiñ bar? Bu yerge bizni vaqtı kelmezden evel çekiştirmege keldiñmi? dep qıçırdı olar. Uzaqta büyük bir domuz sürüsi otlap yüre edi. Cinler İsağa yalvardılar, Eger bizlerni quvıp çıqaracaq olsañ, anavı domuz sürüsine yolla, dediler. İsa olarğa, Barıñız! degeni kibi, cinler adamlardan çıqıp, domuzlarğa kirdiler. Şu añ bütün domuz sürüsi tik qayadan gölge atıldı ve suvda boğulıp öldi. Domuzlarnı baqqanlar ise qaçıp kettiler. Şeerge barıp, olıp keçken adiseni ve cin urğanlarğa ne olğanını episini aytıp berdiler. Onıñ içün bütün şeer sakinleri İsanıñ qarşısına çıqtı, onı körgenlerinen yurtlarından çıqıp ketsin dep rica ettiler.